قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. Делан дуьхьа лелош долу гергарло муха хила деза, и муха лело деза? Делан дуьхьа лелош долу гергарло хӀунда лелош ду? Делан дуьхьа бохург хӀун ду аьлча, и Дела реза волуш долу хӀума цо дадо, и Дела реза воцуш долуш долу хӀума цо дита а дуьту аьлла лелош долу гергарло. ТӀаккха хьо хьоьга иштта хилахь, хьоьга и лела а лур ду. Хьо хьой иштта ца хилахь, хьоьга и атта лела а лур дац. ХӀунда гергарло, безам бохург хӀун ду? Хьайна цхьана хӀумангахьа дуьззина долу хӀума, кхоччуш долу хӀума гуш хилча, и хӀума дезало хьуна. ХӀунда аьлча хьан идеал хуьлу иза, хьан масал хуьлу иза, хӀокхунгахь ду олий, и хӀума дезало хьуна. АллахӀ Делал шен сифаташкахь кхочуш цхьа а вац. Массо а сифаташ кхочуш ду цуьнан, цхьа а эшаме долу хӀума АллахӀ Делаца да дац. Цундела массо а хӀумангахь кхочаме волуш волу АллахӀ Дела везар и чеккхий. И иштта везавелчий бен, цо аьлларг деш верг веза а лур вац. من أعطى لله، من أبغض لله، وأحب لله، وأعطى لله، ومنع لله، فقد استكمل الإيمان. Делан дуьхьа деллар, Делан дуьхьа сацийнар, АллахӀ Далла ца дезна, шен ца луш, масала, цо харцхьа агӀор, Дела реза воцчо даьхний духкур долуш волчо сагӀина, цо Дела реза вийр вац. Я Делан дуьхьа ло ахь, цо Дела реза вийр ву аьлла, Дела реза хин волуш долу хӀума ду хӀара аьлла. Делан дуьхьа везар, Делан дуьхьа ца безам хилар, АллахӀ Дела оьгӀазвохуьйтуш хӀума ду-кх хӀара, хӀокху пхьоьгӀанахь Ӏийр вац со, хьалагӀоттур ву со, дехьавер ву со аьлла. Иштта лелаш волу стеган ийман кхочуш хуьлу аьлла. Цундела Делан дуьхьа гергарло хӀун ду аьлча, оцу стага Делан дуьхьа долуш долу хӀума цуьнгахь ду, Дела реза воцуш мел долуш долу хӀума цо Ӏад дуьтуш ду аьлла лелош стаг ду. Цо дика динерий, цо хьо хьаьстинерий, цо хьо оьгӀазвахийтинерий бохуш лело. Хьо оьгӀазвахийтчий, чӀом олийна дӀаводдаший, хьайн кисана хӀума кхоьссича везаший, и везар дац. Иза хӀума езар ду. Цундела вуьш эцех олу, и Делан дуьхьа ца олу, амма гергарлонаш олу церан. Хила дезаш а ду уьш, меле а ду уьш цхьадерш делахь, баккъалла Делан дуьхьа долуш долу хӀума, иза АллахӀ Дела везарций бен лелалуш дац, Дела реза волуш долу хӀума цуьнгара долар, Дела реза воцуш долу хӀума цуьнгара ца долу аьлла лелош ду. Цундела пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха заман чохь цхьа стаг хиллера цхьана юьрта воьдуш, шен вешина зерате воьдуш, бусалба вешина. Дала малик даийтина хиллера цунна дуьхьал. Оцу малико хаьттина хиллера: «Хьо стенга воьдуш ву?» аьлла. Делахь цхьа бусалба ваша вара шен дехьа юьртахь, цунна зерате воьдуш ву ша. Цо иштта дика динера хьуна, цунна иштта ваха везаш, гӀиллакх лело дезаш. Иза-м вон ду бохург дац, гӀиллакхаш леладар меле дац бохург дац, делахь вай хоьттуш дерг доккха дарж ду, хьо хоьттуш дерг. Цундела оцу къонахчо лелош дерг онда хӀума хилла. Делахь дац, шена цунна хьеставала везаш, несал вала везаш, я цо шена лелийна дика дина, дуьхьал гӀиллакхана гучувала везаш, ткъа хӀунда воьдуш ву? Дера ву, Делан дуьхьа и стаг вехаш волу дела. Делах кхоьруш и стаг волу дела, я Ӏилма хилар цуьнгахь. ЦӀена массо а дӀадеш долу хӀума Делан дуьхьа, ца деш долу хӀума Дела реза воцу дела Ӏад дуьтуш ду. КхидӀа а дац, и ду цуьнан терза. Цундела хӀокху юьртара гӀаш масийтта километр некъ беш, и стаг ган воьдуш ву ша. Иза Дела хьоьга ша малик ду Дала даийтина. Оцу Дала хьоьга салам-маршалла а ло аьлла шайга. Хьоьга хаийта боху. И Делан дуьхьа, и стаг хьуна везар Дала бохуш дерг деш, Дала дита бохуш дерг дуьтуш, терза а дина лелар, и хьуна везавелла дела, Дела везавелла хьуна, и лай санна АллахӀ Дала хьо везавелла аьлла, кхин дукха веза баккха аьлла, хьоьга кхаъ баккха боху шайга. Иштта ду-кх Делан дуьхьа долу гергарло, иштта лелалахь дика хӀума ду.